Sindidzaiwala, sindidzaiwala, sindidzaiwala chikondi cha Mbuye. Kodi mwaiwala? Kodi mwaiwala? Kodi mwaiwala mawu a Mbuye? Kodi mwaiwala? Kodi mwaiwala? Kodi mwaiwala chikondi cha Mbuye? Anazunzika wombola moyo wako. Kodi waiwala chikondi cha Mbuye? Nateteza, napambanitsa. Kodi waiwala chikondi cha Mbuye? Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 27 February 2025, muvi wa chiponyeponye, subtopic mzimu oyiwala. Tikuwerenga mawu a Mulungu m'buku lija la 1 Samuel chapter number 15 verse number 1. Mawu wotsogolera: Sauli alamulidwa aononge Amaleki. Verse number 1: Ndipo Samueli ananena ndi Sauli, Yehova ananditumiza ine kukudzozani mukhale mfumu ya anthu ache Aisraeli. Chifukwa chache tsono mumvere kunena kwa mawu a Yehova. Verse 1 imandidalitsa bwanji. Verse number 2: Atero Yehova wamakamu, ndinaonerera chimene Amaleki anachitira Aisraeli umo amalalira pa njira, mmene iye anakwera kuchokera ku Igupto. Muka tsopano, nukanthe Amaleki, nuononge konsekonse zonse ali nazo. Usalekerere, koma uwaphe mamuna ndi mkazi, mwana ndi oyamwa, ng'ombe ndi nkhosa, ngamira ndi abulu. Nkhani yayitali, tichita kufotokozera. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, tikulemekezani, kukupasani ulemu, kukulambirani chifukwa ndi mfumu ya mafumu. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Phunzitsani Jehova, lalikirani ku mbumba yanu, dzudzulani and tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timaona ife mzimu wosabala, mzimu wouma, mzimu wa gojo, mzimu wowawa, mzimu wopweteka. Believer, ndi vuto kusabala, ndi vuto. Tinawerenga ife dzulo ku Yohane, Ambuye Yesu achita tsindika kuti ine ndi mpesa weniweni, inu ndi nthambi zake, Atate wanga ngwa mundamo, ndipo nthambi iliyonse ya mwa ine yosabala chipatso, Atate amayidula. Ndi verse 4 anatsindika kunena kuti khalani mwa ine ndi ine mwa inu, monga nthambi payokha singabale chipatso. Believer, kuti tibale Tusweka kulumikizana kwathunthu ndi Yesu. Kuti tibale, tikusweka tikhale mwa Yesuyo. Kuti tibale, tikusweka tilumikizike. Nthambi payokha simabala. Nthambi payokha singakhale ya green. Nthambi payokha, believer, singaonetse maluwa. Kubala kwina kulikonse kucha uzimu zimatengera malumikizidwe ako ndi Yesu. Mwalumikizana naye bwanji? Pompaja mpaka na pano ena angagwa kuzimu kwawo, mphatso ina iliyonse palibe, dololo, palibe chimene chikuyenda kuzimu, ngagojo, kulibe mphatso za mzimwera, kulibe chipatso cha mzimwera, kulibe chimwemwe, kukoma mtima kulibe, ngagojo, ngagojo, saleza mtima, chifundo alibe, kulibe, kulibe mphatso ina iliyonse imene ilipo ya umulungu paiwo. Ngouma gwa, ngosabala, ngosabala, palibe chimene chikuyenda, mzimu osabala. Ndetsulo tinapasana chochita kuti mwana Mulungu udzipemphera. Mzimu woumawu, mzimu woumawu ngonyansawu, mzimu woumawu ngosayenda. Ndedapasira kuti tipembedzere zinthu zingapo. Number 1, pemphera kuti ukhale wobala. Number 2, udzipemphera chifukwa pakuyenda mzimu pa moyo wako, zinthu zako zimakonda kufera m'mazira, zimafa m'mazira, sizimalongosoka. Umalonjezedwa koma sizimalongosoka. Anthu amangoona kuti ngoyembekezera, ngoyembekezera. Mimba yako imangosungunuka, tsogolo lako imangosungunuka, chuma chako chimangosungunuka, bizinesi yako imangosungunuka, ntchito yako imangosungunuka, chibwenzi zako zimangosungunuka, zinthu zikufera m'mazira. Pemphera. Mzimu wakusabala ngoipa. Ndati naona ife mzimu ina ndiyo polosa, polosa, kukhala nacho chinthu m'mimba miyezi 9, koma day yokukachira kubereka chakufa, kubereka chakufa. Chaka chomanga ukwati mpamene zinthu zikusokonekera, kupolosa. Wiki yoti wiki ino ndimene ukwati wathu tikudalisa, iwo nkumadabwa, nkumadabwa, mamuna uja amba kusintha, kupolosa. Ambiri, ambiri akubereka zakufa, ambiri, ambiri, ambiri akupoloswa, ambiri, ambiri akulira kumapeto. Maganiza mwezi uno ndilembedwa ntchito, day ija itakwana bereka chakufa. Maganiza mwezi uno ndipita kunja, day ija ikakwana bereka chakufa, kupoloswa. Pemphera mzimu umene uchoke pa moyo wako. Ena pakuyenda mzimu uja waufiti, kupha zobadwa kale. Banjayo amalowa koma simakhalayi, ntchito yamalembedwa koma samakhalayi, mwanayo amabadwa ndithu, anthu abadwa ngwa mamuna, ngwa mkazi, nthungulu zimachidwa, koma miyezi 2, chaka chimodzi, amapezeka kuti mwana uja afa, amapezeka kuti banja lija latha, ntchito sakhazikika. Mudzafa cha pakuyenda mzimu wakufawo, mzimu waufiriwo. Mupemphere zimenezi. I believe Mulungu alankhula china chake kwa wina. Mzimu uwu ni mzimu woyipa, mzimu woyipa. Lero, lero believer, tikunena kuti mzimu woyiwala, mzimu oyiwala. Believer, ndakhala ndikubwereza bwereza pa nkhani ya kuyiwalayo, and sikalenso ngati ndikukumbukira bwinobwino, kancha December ndanenanso dzakuyiwala pa topic ina. Tibwereze bwa mphini dziwale kuyiwala, kuyiwala, believer, kuyiwala kumachedwetsa zinthu, kuyiwala, kuyiwala kumaluzitsa, kuyiwala, kuyiwala. Believer, ukangoyiwala PIN yako, ndalama zako za mufoni, believer, sungadzitenge kampa Airtel Money kandi pampamba. Ukafuna kuti utenge ndalama zako, amakusona kuti "Enter your PIN." Ndiye ngati PIN yo wayiwala, Olo foniyo ili yako, ka zithunzi za momozo ndi zako, ka uchite kwauza anthu onse foni ndi yanga, koma ngati PIN wayiwala, kuteku ku Airtel Money-ko sakulola kutenga ndalama zako. Haleluya! Olo kuti akhala ku banki, ukangoyiwala manamba ako achinsinsi pa ATM khadi, sutengapo ndalama. Olo utalowa mkati mwa bankimo, walembalemba pepala yako kuti kutenga ndalama, koma ngati akaunti yako wayiwala ndi nambala imodzi, kuteku sakupasa. Believer, mzimu woyiwala umachedwesa. Mzimu woyiwala, anthu amakudabwa nazo kuti amene kodi ndi ndani makamaka amene ndi zachani kuyiwala. Olo utati wayiwala signature yako, umakhwakhwaza mwina demene, wakhwakhwazanso mwina, kuteku banki teller akuza kuti akaunti ili bwino, ndi momwemo, koma signature. Believer, ndaona ine anthu mu banki akubwezedwa kuti mmene mwasayiniramo simene zilili mu kompyutamu. Ayi, dzusemphana. Nzonadi, kwa akaunti kwanu kuli ndalama, koma signature mwayiwala, kalembeniso. Anthu abwezedwa, bwezedwa, kalembeniso. Anthu abwezedwa wa ayiwala signature awo. Nimafuna ndinene, mzimu huu ni mzimu woyipa, mzimu umene umachedwesa zinthu, mzimu umene umachedwesa zinthu, kuyiwala, kuyiwala. Believer, kuyiwala kumaluzisa. Ena akangokhala pansi kusiya foni chapo, akafuna kunyamuka sakumbukanso. Nyamuka kupitiraro, ayenda mtunda muna 200 meters, kudzagwira mthomwa, ah, ah, iyi ndawala foni, kuthamanga udzapeza wina atola pira. Ndasiya foni apa, ndasiya foni apa, apa, apa. Anthu, ah, ah. Pompano pompano mudali pompati, ndayiwala. Dzapita zimenezo, zinthu zambiri dzaonongeka, zambiri. Mafanane kuti, believer, upemphere kuti mzimu oyiwalawo usakupeze. Ndi mzimu ononga, ndi mzimu ononga zinthu. Inu amene mumayendetsa inu, kandi galimoto kandi mthuthumula, zimafunika udzikumbukira, koma ukangoyiwala uchita ngozi. Kumapangisa ngozi kuyiwala, kuyiwala. Kumbukira kuti galimoto imene ukuyenderayi, ehe, ndi injini yake nja petrol. Udzikumbukira kuti ukuyendera ya dizilo, koma akangoyiwala umadzathira dizilo mu injini yacha ya petulo, chimanokoka. Believer, ndikhoza pano kumaliza nthawi ndi zitsanzo zokhazokha. Ukangothiramo dizilo munthuthumula, ukangothiramo dizilo mu galimoto ya petulo, believer, sichiyenda, kuti kuwachinokola. Wina adayimba kuti adayikamo petulo, adatani? Adanokola. Malo moyika dizilo adayika petulo, chimanokoka. Ndimafuna ndinene ku dziko langa, khala okumbukira. Ambuye akuthandize kuti udzikumbukira, usamayiwale chimene uli. Udzikumbukira, usamayiwale kuti ndiwe Muyuda. Udzikumbukira, usamayiwale, usamayikemo dizilo malo moyika petulo. Kuyiwala, maki adayiwala. Kuyiwala, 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 kuyiwala kudziko kwachuluka. Mchalichi, mchalichi mwadzadza oyiwala. Mchalichi, mchalichi mwadzadza anthu oyiwala. Sakudziwa, sakudziwa kuti ndi ayani, sakudziwa kuti adzipanga chani, sakudziwa udindo wawo, sakudziwa kwena kukhala bwanji, sakudziwa kwena kuti ngati believer ziyenda bwanji. Zonsezi zikuchitika chifukwa chakuyiwala. Koma tamvera, kuli ndi vuto pasachita. Werengayi mfumu yoyambirira, dzina lake Sauli mwana wa Kisi, amene adadzozedwa anthu atafuna kuti akhale ndi mfumu, atasilira mafuko ena. Ndiye chifukwa choti chidali chimunthu chabwino, chachitali bwino, choyera bwino mbu, akuti anthu atachiona kutalika bwino chidakomera kuti Sauli akhale mfumu yawo. Believer, takhala tikunena pano, anthu amatha kukusankha osati Mulungu. Ndipo akulu awa adasankhidwa ndi anthu chifukwa anthu adasirira kukhala ndi mfumu nankana Mulungu mwa Samueli. Baibulo ikunena kuti akulu awa atakhala pa ufumu, atakhala pa ufumu watsogolera Israeli, kumwamba Jehova adamtuma Samueli kamuuza Sauli, popeza ndi side yake, popeza ndi gawo lake, ntchito yake ndi kutsogolera anthu ku nkhondo. Kana basa, kana basa. Mu Israeli kudali mafumu, ku Israeli kudali ansembe, ku Israeli kudali aneneri. Masiku amene tikamene atsogoleri tikunena anthu atatu akuluakulu amenewa. Ansembe adali ndi ntchito yawo monga ansembe, aneneri adali ndi ntchito yawo monga aneneri, mafumu adali ndi ntchito zawo monga mafumu. Na pakunkhondoku Mulungu adasankha mafumu kuti adzipita kapereka kamenya nkhondo ndi mafumuwo. Ndipo mfumu sadali kuvomerezedwa kuti adzipereka nsembe paguwa chifukwa m'manja mwake muli magazi. Now bwana Sauli adatumidwa, pita ku ntchito yako, pita ukaphe Amaleki. Mulungu akunena kuti vesi 1 ija, tatabwera Samueli adamuwuza kuti, madala, paja mukukumbukira ndinu mfumu, Mulungu adandituma ndikudzodzeni mukhale mfumu ya ana ake Aisraeli. Now Jehova anena kuti mupite kwa Amaleki, mukapita kumeneko mukakanthe, mukawaphe, chifukwa chakuti adachitira mwano Aisraeli pamene ankachoka ku Igupti, adachitira choyipa, adachitira nkhanza. Now nyamukani, pitani mukaphe. And Sauli akuti adatenga anthu ambiri, pafupifupi akuti 200,000, around 200,000, 200,000. Haleluya! Adatenga dzasilikali dzambiri, adatenga dzanthu dzankhondo dzambiri, nyamuka nadzo kuti tiyeni tikaphe, tiyeni tikaononge. Ndiye Samueli akunena kuti mukaphe, musakasiyeko chamoyo, mukaphe mamuna ndi mkazi, mukaphe mwana ndi oyamwa yemwe, mukaphe ng'ombe ndi nkhosa zomwe, mukaphe ngamira ndi abulu omwe, musakasiyeko chamoyo china chilichonse, mukaphe, mukaononge, atero Jehova. Bwana Sauli adanyamuka ndi asilikali napita ku mzinda umene wa Amaleki. Bwanayi adayamba kupha, koma chomvetsa chisoni, mukapita mu mzimu, Sauli adasunga zonenepa, adasunga zowawanya. Ng'ombe zonenepa sadaphe, nkhosa zonenepa sadaphe, mpaka naso mfumu adasunga wamoyo osamupha. Baibulo ikunena kuti Jehova adaonekera kwa Samueli nkunena kuti, ndikumva chisoni kuti ndidasankha Sauli akhale mfumu ya ana anga, chifukwa ndi chinkhutukumve, chayiwala zimene ndachiuza kuti chikachite. Chisauli ndachiuza kuti ukaphe anthu onse, koma chasunga zamoyo. Chisauli ndachiuza kuti ukaphe ng'ombe zonse, koma sichidaphe. Chisauli ndachiuza kuti nkhosa zonse ukaphe, koma sichidaphe. Samueli, chisoni chandigwira kuti ndidasankhiranji iyeyi akhale mfumu ya Israeli. Haleluya! Chandigwira chisoni, tidamvomerezeranji? Mune chiwa chomveka, tidamvomerezeranji kuti akhale mfumu ya ana a Israeli? Paja musayiwale, anthu atachisankha Chisauli, adadzodza ndi Samueli yemwe, adadzodza ndi Samueli yemwe, mdzodza, kumdzodza, kumdzodza, kumthira mafuta abwino aja kuti ndiwe mfumu. Ndiye Jehova kuti ndikumva chisoni pamene pabwanji tiponyepo muvi. Ndi angati amene mukumvesa chisoni Mulungu lero? Ndi angati amene Mulungu akuchita kunena kuti ndikumva chisoni kuti mayi uyuyu ndidamulenga? Ndi angati amene mukumvesa chisoni Mulungu lero kuti ndikumva chisoni kuti chimayi ichi chindidachika kukhala mayi wachigwirizano, koma chikuchita motsutsana ndi mawu? Ndi angati lero, believer, ndi angati lero amene mukumvesa chisoni Mulungu kuti chimtumiki ichichi ndikumva nacho chisoni kuti ndidachika chikhale chimtumiki, koma chikuchita mosemphana? Ndi angati opemphera lero amene Jehova kumva chisoni kufika podandaula kuti tidamsankhiranji, tidamuyikiranji, tidamvomerezeranji chifukwa chosachita chimene Yawe anena? Kuyiwala, kuyiwala. Nde Samueli adalawira nkudza kumana naye kumamawa gululu. Nde chimunthu chimene sichidakwaniritse chimanama. Sauli kunama kungukumana ndi Samueli kuti, "Praise God, tayenda bwino, tagonjetsa, kumwamba kulandira ulemu. Tachita zimene Mulungu atiuza. Mulungu anatitsogolera, Mulungu amene ngwa mphamvu kwambiri, Mulungu amene amachita modabwisa." Ndi Samueli akuti, "Ah, ah, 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 mkhutu mwangamu ndumva kulira kwa nyama, maso mwangamu ndikumuona ine mfumu ya kwa Amaleki." Ndakuti, "Okay, ngati mukumva kulira kwa mbuzi ndi nkhosa, tasunga nkhosa zonenepa kwambiri kuti tipereke nsembe kwa Jehova, kwa Jehova." Nde Samuel anakuti, "Mfundo yoti utenge ng'ombe zonenepa upereke nsembe akuzanda akuza zoti usunge zonenepa ukapereke nsembe waitenga kutiko? Jehova kuti ukaphe, iyo wasunga zina ukapereke nsembe. Akuza Mulungu akusowa ng'ombe za nsembe? Akuza Mulungu akusowa nkhosa za nsembe? Akuza Mulungu akufuna nsembe? Kupereka nsembe ndi kumvera, chabwino nchiti?" Akufunsidwa bwana Sauli, "Kupereka nsembe ndi kumvera, chabwino ncha?" Jehova ukaphe, iyo wasunga zowawanya. Jehova ukaononge, iyo wasunga Agagiwe. Chimfumu chibwanji wachisunga? Chimfumu chinso ndi nsembe. Chimfumu chinso bwanji wachisunga moyo? Adanyoza Israeli yawa, adatukwana Israeli yawa, adachita mwano pa Israeli yawa, akuyenera kuphedwa awa. Waye wansunga ndi moyo? Kusamva. Haleluya! Ndimafuna ndilize khwerere kuponya muvi. Mudzisamala mukamanyozana Mulungu, mudzisamala kwambiri, mudzisamala. Choyipa china chilichonse chimene mwanchitira mtumiki wa Mulungu lero, mwana wa Mulungu lero, chimene mwachitira intercessor lero, musamale nacho zedi, chidzakupezani. Mulungu tsiku lina adzakuonongani. Akumtuma Sauli, "Pita ukaphe, pita ukaononge, adachitira chipongwe ananga." Mukamachitira chipongwe ana Mulungu, mukamaseka ana Mulungu, mukamachitira mwano azitumiki a Mulungu, musamale kwambiri. Tsiku lina Jehova adzatuma chiononga, chiononga chidzakuonongani. Muli ndi mwano kwambiri pa ana Mulungu. Haleluya! Malemba anena kuti padali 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 Samuel akanena, Sauli akuti, "Yayi, timafuna tipangedere, timafuna tipangedere, timafuna tipangedere," eh? Mpaka na kukoka na mayala. "Chonde tiyeni mundithandize kapepesa." Paka na mkanjo wa mtumiki Samuel, mneneri Samuel, wansembe Samuel, mpaka na mkanjo wache kung'ambika kwa Samuel. Akuti, "No, no, no, sudang'ambe mkanjo wanga, wang'amba ufumu wako, chifukwa tsopano ufumu wa Israeli waperekedwa kwa munthu wina wapa mtima pake siwenso, munthu osamva, munthu woyiwalayiwala." Believer, ukamayiwalayiwala udindo wako umatha. Anthu oyiwala, anthu oyiwala, chinzimu chimenechi chimaononga tsogolo. Chifukwa chakuyiwala Sauli, ufumu adachosedwa. Chifukwa chakuyiwala Sauli, tsogolo idawonongeka. Chifukwa chakuyiwala Sauli, zinthu sizidayende. Believer, ndimafuna ndilizakhwererere. Ana Mulungu ambiri ndinoyiwala, simukuzidziwa chimene muli. Ngati believer, usamayiwale kuti ndiwe believer. Ukuyenera kuvala bwanji? Usamayiwale. Bwanji ukuvala ngati ya Mowabu? Bwanji mavalidwe ako ukuvala ngati a mitundu? Muyuda, dzilemekeze thupi lako. Sindimadabwa ine anthu akuyenda mchafupanja. Why? Kuyiwala. And kuyiwala kwina kulikonse umanonga tsogolo. Kuyiwala kwina kulikonse, believer, tamvera, umachedwesa zinthu zako. Dzilemekeze thupi lako, udabadwa bwino kwambiri. Dzilemekeze, samayiwale. Wononga dzinthu, unokola dzinthu, unokola dzinthu. Intercessor zona wayiwala, wayiwala. Intercessor pemphera, sakupempheranso, ayiwala. Kugona, kumangogona, ayiwala. Usiku wonse opanda kudzuka, ayiwala. Kusala kudya kwabwera ngati history, ayiwala, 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 ayiwala. Unokola, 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 ayiwala. Ndimatilize khwelere, mzimu uwu umanonga dzinthu. Dziwanda dzikutsata, dzimatenda dzikumbudza. Usayiwale kuti umene udzipemphera, usayiwale ukusweka usala kudya, usayiwale. Believe. Ndi amayi angati amene ayiwala dzoti ngokwatidwa? Adayiwala, adayiwala kalekale, adayiwala zoti ni mkazi wa mwini, adayiwala. Mamuna kumangomtenga ngati kanyamata ka garden boy kawo. Zoti ni mamuna amafunika ulemu, adayiwala, adayiwala. Amafunika pena kunsitirako, amafunako pena kudya zophika inuyo ngakhale wantchito alipo, amafuna pena kumachezana, koma mudayiwala kalekale, mudayiwala kalekale. Kuyiwala kwina kulikonse kwaononga mabanja. Zimayi adayiwala, malo mocheza ndi amunawo, azimayi amacheza kwambiri pa foni. Malo molemekeza amunawo, azimayi amalemekeza kwambiri, kulemekeza kwambiri. Azitsogoleri ena salemekeza amunawo, salemekeza amunawo, salemekeza amunawo. Kaoneni kutchalichi mene amagwadira kwa adzitumiki, kugwada kuchita kuyenda ndi mawondo. Kaoneni mwano amene akuchita ku banja lawo. Amunawo salemekeza, koma adzitumiki amalemekeza. Kumene konda kuyiwalako dele, ulemu dzambira ku nyumba. Ngati pali kufuna kugwadira, tagwadirani amunanu, alemekezeni amunanu. Amayi ambiri adayiwala. Mverani mamuna wanu. Amayi ambiri adayiwala, sakumveranso. Achuluka ndale, kukula mtima, sakumveranso. Achuluka mwano azimayi, zonse zilefa cha kuyiwala. Ndimati ndilize khwalera, unokola chibanja chako, uchinokola, uchithira petulo malo mwa dizilo, sichiyenda, chinjini chanokoka. Ndikukamba ndi mabanja ambiri mdzonokoka. Why? Adayiwala, adayiwala. Wina amene adayiwala ni mamunayo. Zoti uli ni mkazi amafunika kusamalidwa, udayiwala. Mkazi amafunika kuvekedwa, udayiwala. Abambo, muvi ulowebwa ndiliti pene mwagulirako akazanu dress? Dzazibambo dzambiri likugula zovala za mkazi sagula. Ndiliti mudagulirako ka blouse, ka sketi kwa dzidzimusa? Chilichonse mkazi opanga yekha, udindo wako ndicha chilichonse mkazi opanga yekha, chakudya kudya ekha, china chilichonse ekha. Ndalama zanu kazimapita kuti, eh? Mkazi kuchita kudandaula, olo nkachikaka chovala kakang'ono komwe sadagule. Mpa ena mukutha zaka 4 pano simudagulireko mkazi wanu, simudamvekeko mkazi wanu ngakhale patapata yeniyeni idololo. Mwayiwala kuti ndi udindo wanu omveka mkazi, mwayiwala kuti ndi udindo wanu kumdyesa mkazi, mwayiwala ndi udindo wanu ngati mamuna kumkonda mkazi wanu, kumtetezera mkazi wanu. Mwayiwala udindo wanu ngati mamuna, kuti ndinu mamuna, mamuna mbanjamo. Mwayiwala kuti mkazi wanu amasowa kucheza nanu. Why? Mumakonda kuseka kwambiri pa foni. Dzadzibambo dzambiri sizimaseka ndi akazawo, koma zimaseka pa foni. Akakhala pa foni ndiye yesi, mkazi kuchita kudabwa, amunanga amaseka chonchi. Akakumana ndi nzawo wa mkazi wawo, mkazi wawo ng'ono wake, ndi aini mwasowa, ini mwasowa, manja japwa mpaka na hug. Iyi aini mumandipeza, eh? Nzache wa mkazi wawo, mulamu iye, mulamu iwe ndiwe wina wina, mulamu iwayo, mulamu iwayo, sindimakuiwala. Mkazi ache alipo mpoto, kuiwala, kuiwala. Mkazi kudabwa, amunanga amasangalala chonchi. Kungochoka nzakeyo, kungochoka nzakeyo, nkhope kuipa ngati chilonda chikuwawa, kuseka konse kujabalala. China chilichonse kunena ukali. Ah, muli bwanji? Ah, ndi busy. Ah, munkaseka pano, mano adali panja phii pano chifukwa cha ng'ono wanga, chifukwa cha nzanga. Lero, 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 lero ine ngati akazanu kucheza tonse, a nthawi zonse laptop m'manja, nthawi zonse foni m'manja. Timati ndilise khwelere. Musayiwale, afuna nthawi yanu. Mayiwa ati foni ndidamgulira, TV ndidamgulira, mpando ndidamgulira. Believer, si mpando, si chifoni chapamwambacho, si chi TV icho. Mkazi wanu akusowa nthawi yanu. Mkazi wanu akusowa nthawi yanu, kumvetsera mwachidwi zimene mkazi wanu akunena. Mudzopaleza zibambo zina, mkazi akamanena alibe chidwi zomvetserayi, kuiwala. Ndikufuna ndilise khwerere: mzimayi aliyense amamva bwino akamapereka nkhani kwa amuna ake. Mamuna uja adzisiya laptop kusiyapo, foni kusiyapo, nkukhala ndi chidwi kumuyang'ana mkazi uja ndikumamvetsera: mkazi wanga akunena chani? Ehe, ehe, ehe. Udzikhudzika ndi zimene mkazi wako zankhudza, udzimva kupwereka ndi zimene mkazi wako akumva naso kupwereka, udzionesa chidwi kuti zimene akunenazo zikukulowa komanso zikukukhudza. Akamanena kuti zimene achita aneba, akamati zimene achita ana, akati pa nyumba pano zakuti zasowa, udzasiya china chilichonse kumuyang'ana mwachidwi. Mudziwa, ena mkazi akulankhula, iwo ali pa foni. Mkazi akunena panopa chakuti chatha, zakuti zatha, timafunako ndalama, mwina mutigulire zakuti, ndi pamene akupereka audio pa foni: "Okay, ndangofika kumene ya kanthawi kena, kanthawi kena nditani ya ndikuimbira ndithu, ndikuimbira. Okay, mwatijani madam?" Ndiyambeso kunena ngati panopa, panopa pafunika ufa, pafunika ndiwo, pafunika chani. Kenako basi, tadeka pauno. Kodi ulipo? Foni zimene, kodi ulipo? Okay, tandikira pauno, tikupita kanthawi kena. Inu, mkazi yakufuna attention yanu, mumvetsere. Musayiwale kuti ndi thupi limodzi. Zimene zankhudza nansuzi zizikukhudzaninso, zimene zikumpweteka nanso zizikupwetekaninso. Mundimva kaya muvi ubayawu? Zazibambo zambiri sizisamala mawu akazawo. Zazibambo zambiri nzotayirira, zilibe nthawi kutchera khutu chidi pomuyang'ana mkazi zimene zankhudza ndikufika pomkhumbatira atakasanga sole zakuti zatha, tigula. Ena nena izizi, akunyozani kumudzi. Mukudziwa akazadwa kumanyozedwa kumudzi, ena muli kunja, mafoni akumabwera kwaimbira akazanuwa: "Umuze mamuna ako ukumpangisa kumana ndiweyo. Mwana wathu asadakukwatire amatithandiza kuno, lero ndi iweyo mungodya nokha, mungodya nokha." Zonse zathera mkazi wanu. Now mwabwera kuntchito, afuna kuuzeni, muli busy pa laptop, muli busy ndi foni m'manja, simukumvetsera bwinobwino. Mkazi chimampereka. Kodi mwayiwala? Mwayiwala? Haleluya! Ena ena adalibe kanthu, pano Mulungu adadalisa zinthu, akuona akazawo sakuyeneranso, ati akazi ndinawowa ndi status yanga pano sikugwira, kuti akufuna wina sopano wasukulu kwambiri, afuna nzachi wa masters, eh? Uyu wa kalasi 8 bwa amene sakundiyenera, chizungu chikumamvuta pakabwera anthu. Kenako ah, ah, ah. Koma chuma chimapanga ndi iyeyi. Mwayiwala kuti ndi muyuda wapemphero amene akupangisa bizinesi kuyenda, ndi muyuda wapemphero kuti kuntchito mudzibwezedwa ndi iyeyi. Mukadzasiya iyeyi, mwasiya chuma. Musayiwale, musadzansiye najere wanu, naphiri wanu, mumkonde kwambiri. Mukangoyiwala kuthamangisa naphiri, mwathamangisa zonse. Nthawi yapano ndilize khwerere: ndi angati amene ayiwala zimene mukuchita? Mukuchita ngati believer, dzikumadabwa, dzikumadabwisa kwambiri kuvula kumeneku bwanji, chinzimo chachigolo. Mwayiwala, mwayiwala kuti ku Chikhristu chigololo ndi tchimo. Mwayiwala, mwayiwala kuti kukula mtima ndi tchimo. Mwayiwala, mwayiwala kupita kwa sing'anga ndi tchimo. Mwayiwala? Kodi mwayiwala? Mwayiwala? Ndi ukamba ndi ambiri. Mwayiwala, mwayiwala kuti muli pa banja? Kodi mwayiwala kuti muli pa udindo? Mwayiwala kuti ndinolalikira? Kodi mwayiwala kuti muli pa gulupu? Mwayiwala kuti musala kudya? Kodi mwayiwala? Kodi mwayiwala cha mzimuwu? Mzimuwu ukakukakamira umanokola zinthu. Mawa mundilondole. Atate, Mwana wanu uyu ayiwala zambiri, and zotsatira zake zambiri zachedwa pa moyo wake, zina azononga eke chifukwa chakuyiwala. Atate, ndikupemphera, thandizani kuti mwana wanuyu mzimu wokumbukira umulowe mdzina la Yesu. Ora mtima tiyankhe kuti amen and amen.